Adís, Dihaoine, skip a Fèis TV Fèisean, sé Dihaoine, lá mór an cóisling. Súil Dihaoine Tachart. Davy Bog, agus ha mi seo ag bhd an dú colorí cosir Gaelic inar-níos. Bha sin gal páirt as a bhatin, as a gwarpas prústa béal, agus fescar an dú bhí sin gal páirt as a gwarpas ar sanna cosir an scíral, sé love an talabarna sit, agus ha sin éireach léon dé céir fescar an dú. Si roinnach in héin, sé áran go bria sé an inis ai, agus gab sin ná an seo bhí chun léon an an Cape Breton, van kosher was een halshut, agus was een een skiere far an jach en orange in a skrivig, en vasker inar-níos an Cape Breton, agus va úsa heen ma an orange in a gal, als a skiere far an jach an orange heen skrivig. So bí a fiúva sinna íana bhríist agus muine hé mí sorsa lai an geala a bhacin an Cape Breton a sein sin gan muinte na skiere sin. Och mar ha mi njaid o húgari, scianna túrseach mi njaid o chúrai, sé do gul an me sé liach, sy'n iawach diafed y hwad mi o gorst. Bhuanach mi. Ga mi an dúilrís ach bhuanach mi bhí ddíireach seán a bhí ann sé na haireann go maith agus cháirde raim ag cheann ná sé dúfarpa se bhain agus bheit amach leintin thula daine ar an áirtúla agus sé ag go mábhain a chaneal mí go chréitin heast. Hi horu ha mi duli ha mek mi fogruim, fo hanik mi chana darasoch en huach, gun chael mi a fege van amogruai, sy'n yw ha mon nuag eith cychla. Ha mi ddymod yn yw rechgach Storland, sy'n bwyn y fi sy'n stwhen sy'n yn clachig as yn ysgolch. A ddod, hang hwni na pensel yna sio. Sio rwyd dat ma sy'n y fond, dyn yn y tor sgrifig, as cwhor yn yspoink yn ysrwtanela, so sy'n y penig yn ac yn sy'n cemelen, agos y cemelen sio na liorich a hacin yn gwrsa sy'n yn ein ha gymsgwch Gaelic as an aardschool. A gwrs ac yn cwtioch sy'n yn ein ha gymsgwch Gaelic as a wyndschool, ac ys hang anna i lorig yn stoc yn anig siw, yn ti had y chryffar, bi hyn sy'n mynd i'r lont, so fydd sy'n mynd i'r macht yn sy'n, ach ha sio sy'n na wyndschool sy'n, na cheledol trofi yn y Gaelic, ach a ha gymsgwch Gaelic mae'r ars dy chwrsa nána canan, non tres canan is a scoil. Tá mi seo san páise go as a bhód, tá mi sé códaí cóise na GGs. A sin sé sin is son fapis na man na níos a bhadain. Sin deocha tíine amach a fapis na fér agus a fústa bíal ag sin dul hain as LNT fescar aniu. Ha cuairte am gléibh, ha gléibh bhí an Glasgow sa chúil cael feisce live. Ha mod ar a bhí fiúba, ha mis mé go bhfuil rwyd a bheits an brími yn ffat na siacin, ha buzz ar a bhí ar na jovas ar a bhí as an atcha. Wel, sinna go bheith ha. Lámi iad ag Mòd Glasgow 2009 diop miala barneach gan a farpasich ar fat. Chi sin a bhí sibh a nabhléana an inar-níos. Cheerio.